Иҫән-һау ғына килеп еттегеҙме, беҙҙең хөрмәтле вә ғиззәтле ҡунаҡтар? Беҙҙең бәрәкәтле табын түренә аяҡ баҫыуығыҙға беҙ бик шатбыҙ. Борон башҡорттар ҡәҙерле ҡунаҡтарҙы һыуһын менән ҡаршы алғандар. Беҙ ҙә шул ғөрөф-ғәҙәттәрҙе дауам итәбеҙ. Ҡымыҙыбыҙҙан ауыҙ итегеҙ. Ҡымыҙ. Бәрәкәтле табын еренә, оло йыйынға рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Тамғабыҙ! Ҡараяҡ! Һыуыбыҙ! Нөгөш! Төйәгебеҙ! Урал! Илебеҙ! Башҡортостан! Батырыбыҙ! Майытлы бей! Беҙҙең девиз! Бер табын, бер табын, дуҫ күрәбеҙ беҙ барын! Беҙҙең йыр! Беҙ үҙебеҙ Нөгөштән, бер табын башҡорттарын, Табын ырыуы йәйләү, табын ырыуы ерендә урынлашҡан. Шуға ҡунаҡ йыйылыусы хужалар беҙ булабыҙ. Юрматы ырыуы! Юрматылар иң боронғо ырыуҙарҙың иҫәбендә улар. Хатта венгрҙар менән тоташҡан тамырҙары ла бар. Бөгөнгө көндә Ағиҙел, Һәләүек буйҙарында йәшәйҙәр. Ырыуыбыҙ! Юрматы! Ер-моңға ғашиҡ халҡы! Что такое кешене? Кешене бәндәбикә, бәндәбикә. Вот. Шуны ҡарарға, шунан нейҙе ҡарарға. Вот. Донъяның иң мөғжизәһе матурлыҡтарының теләге ырыу ул, беҙгә. Тарихтан билдәре буйынса иң боронғо ырыуҙарҙың береһе. Һәм Башҡортостаныбыҙҙың төп йылғаһы булған Ағиҙелдән башланған урындарын көн итә боронғо иң йылғаһы. Иң ныҡ һаҡлаған солоҡсолоҡ менән дә тотҡан ырыу ул. Ырыуыбыҙ! Бөрйән! Ораныбыҙ! Аҡтуған! Тамғабыҙ! Яңылбай! Ағасыбыҙ! Имән! Ҡошобоҙ! Көсөләр! Беҙҙең девиз! Нурлы бөрйән, рухлы бөрйән, имәнкәйҙә бер тигән! Беҙҙең йыр! Бөрйән гүзәл бөрйәнем, бар шатлығым, бар йәнем. Бөрйән гүзәл бөрйәнем, бар шатлығым, бар йәнем. Донъялағы матурлыҡ. Ҡыпсаҡ ырыуы! Донъяла иң тарал ырыуыбыҙҙың бейәгенә теҙ сүгә мин дошманды ауылдан тубыҡланмайым тип, үлемен артыҡ ҡуйған дошман бейе бар уның. Юҡ. Бөркөт! Ағасыбыҙ! Ҡарама! Ораныбыҙ! Тухаба! Һәр ваҡыт алда бара! Беҙҙең девиз! Бер, ике, өс! Ҡыпсаҡтар ҙа бөтә көс! Беҙҙең йыр! Сәскәләрҙән сәскәләрҙән күбәләктәр осалар, күбәләктәрҙән дә һыулаған башҡорттар улар. Әлзәфәр бей иң беренселәрҙән булып урыҫ дәүләтенә ҡушылыуын әһәмиәтен аңлай. Туғайҙарҙан күп яфалар күрһәләр ҙә үҙҙәренең матур телен, ғорур ғәҙәтен, йолаларын, һөнәрҙәрен һаҡлап алып ҡалғандар. Арабыз! Беҙҙең күңел киң! Тамғабыҙ! Табағас! Ошобоҙ! Ҡарсыға! Ағасыбыҙ! Ҡайын! Ярабыҙ! Уралым, Уралым. Эх,